Surat suara yang tidak sah berapa lembar? 10 surat suara yang tidak sah. 307 deh. Sidrap juga na, mean, kumanto. Sidrap. Sidrap juga. Yo duka Luwu. Yo duka Jakarta unggul mi. Oke. Le'mo ia tuang dua ke susi ompik ia le' tuang dua. Oh. Iya, ada siapa harapan digargai tedong bonga sule. Penggaris itu. Di plastik pakai dia penggaris. Ya. Bendan tedong bonga dange. Bendan. Bendan. Kopinna de' pamasta tu le. Kopinna pamanto. Ya, waktu yang menegangkan. Bukan ya. Mana buka mak. Sah ra kapas. Sah. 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 Kopinna sah. Sawar ka kopi. Tae'pa. Tae'pa na sah, saba' tae' pa ia tingoki. Tae' pake kopi se. Iyo. Malamma tae' kira. Aha. Aha, ini mo kopinna pomanto tu le. Rampo kopinna pomanto. Bendan tedong bonga. Pokoknya pabendan tedong bonga sule. Pabendan sule lah. Pabendan iyo tu. Oke, guys. Bendan sule tedong bonga.